Fáilte chuig an seimineár gréasáin seo a sholáthraíonn eolas faoi chigireachtaí oideachais luathbhlianta a dhéanann cigirí na Roinne Oideachais i suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim. I 2014, d'iarr an Roinn Leanaí agus Gnóthaí Óige ar an Roinn Oideachais agus Scileanna samhail chigireachta atá dírithe ar oideachas luathbhlianta a dhearadh do shuíomhanna a ghlacann páirt sa chlár Cúraim agus Oideachais na Luath-Óige, ECCE. I 2015, d'earcaigh an Chigireacht sa Roinn Oideachais agus Scileanna cigirí luathbhlianta agus d'fhorbair sí samhail le haghaidh cigireachta luathbhlianta. Tugadh an tsamhail seo go dtí an earnáil luathbhlianta chun go ndéanfaí comhairliúchán fhairsing ina taobh. I 2016, shínigh an tAire Oideachais agus Scileanna agus an tAire Leanaí agus Gnóthaí Óige an tsamhail go hoifigiúil. Ar an 14ú lá d'Aibreán 2016, thosaigh cigireachtaí oideachais luathbhlianta. Go dtí seo, rinneadh breis is 2,000 go leith cigireacht luathbhlianta agus foilsíodh tuarascálacha fúthu. Tá freagracht ar an gCigireacht as meastóireacht a dhéanamh agus comhairle a thabhairt i réimse leathan suíomhanna oideachais. Tá 4 phríomhphrionsabal mar bhonn agus taca ag ár gcuid oibre atá sonraithe inár gCód Cleachtais. Is iad seo a leanas na 4 phrionsabal. Ag díriú ar fhoghlaimeoirí. Forbairt agus feabhsú. Teagmháil mheasúil. Freagracht agus cuntasacht. Táimid tiomanta dár gcigireachtaí a dhéanamh ar bhealaí a chuireann fíordheiseanna ar fáil chun dea-chleachtas a dhearbhú agus a chuireann comhairle phraiticiúil ar fáil chun eispéiris agus torthaí foghlama a fheabhsú do gach linbh. Tá an tsamhail chigireachta oideachais luathbhlianta bunaithe ar na prionsabail seo a leanas. Aistear, Creat Curaclaim na Luathbhlianta agus Síolta an Creat Cáilíochta Náisiúnta um Oideachas na Luathbhlianta. I gcigireachtaí oideachais luathbhlianta, déantar meastóireacht ar nádúr, raon agus oiriúnacht eispéiris luath na leanaí i suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim a sholáthraíonn oideachas luath-óige atá maoinithe ag an Stát faoin gclár ECCE. Soláthraíonn an Chigireacht meastóireacht, comhairle agus tacaíocht ón taobh amuigh maidir le cáilíocht an tsoláthair oideachais i do shuíomh. Tá na prionsabail seo a leanas mar bhonn agus mar thaca ag an tsamhail Chigireachta Oideachais Luathbhlianta. Is tréimhse ar leith suntasach í an luath-óige nach mór spéis a chur inti agus a chothú. Tá súgradh ag croílár na foghlama agus na forbartha a dhéanann leanaí óga. Tá láidreachtaí, riachtanais, tuairimí, leasanna agus folláine na leanaí inár gcuid ríthábhachtach don luathoideachas. Tá ról na dtuismitheoirí agus an chleachtóra ag croílár an luathoideachais. Tá go leor aidhmeanna ag Cigireacht Luathbhlianta na Roinne Oideachais. Tá sé deartha chun aird a tharraingt ar an tábhacht a bhaineann le luathfhoghlaim agus cúram ar ardchaighdeán maidir le boinn na foghlama ar feadh an tsaoil a dhéanann leanaí a chothú agus chun tacú leo forbairt chun a lánacmhainneacht a bhaint amach anois agus amach anseo. Tá sé mar aidhm aige dea-sholáthar oideachais a aithint agus a dhearbhú i suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim. Tá sé mar aidhm aige tacú leis an bhforbairt leanúnach ar cháilíocht i suíomhanna trí thacaíocht agus comhairle a thabhairt do chleachtóirí. Díríonn an chomhairle agus an tacaíocht seo ar conas is féidir eispéiris agus gaiscí foghlama na leanaí a fhorbairt nó a fheabhsú tuilleadh. Tá sé i gceist chun bearta eile a chur leis chun tacú le feabhsú leanúnach, amhail meantóireacht nó tacaíocht ó Sheirbhís Forbairt Cáilíochta Tús Níos Fearr agus ón Treoir Chleachtais Aistear Síolta. Tá sé mar aidhm ag cigireachtaí oideachais luathbhlianta freisin tacú le próisis féinmheastóireachta agus athbhreithnithe laistigh de shuíomhanna luathfhoghlaim agus cúraim. Príomhaidhm eile atá ag an gcigireacht ná dearbhú cáilíochta a sholáthar don luathoideachas a bhíonn ag leanaí atá rannpháirteach sa chlár ECCE. Déanaimid é seo trí eolas a chur ar fáil faoi cháilíocht an oideachais réamhscoile don phobal, lena n-áirítear tuismitheoirí na leanaí, trí thuarascálacha cigireachta. Foilsítear na tuarascálacha seo ar shuíomh gréasáin na Roinne Oideachais agus tá fáil orthu saor in aisce. Tá sé mar aidhm ag Cigireacht Oideachais Luathbhlianta iad seo a leanas a dhearbhú agus a chinntiú, Cáilíocht san oideachas luathbhlianta agus chun tacú le feabhsú trí theagmháil mheasúil chomhghairmiúil. Mar atá feicthe againn, tá cigireachtaí oideachais luathbhlianta bunaithe ar chreat cáilíochta a bhfuil prionsabail Aistear agus Síolta agus taighde náisiúnta agus idirnáisiúnta a bhaineann le hoideachas agus cúram luathbhlianta mar bhonn agus mar thaca acu. Cuimsíonn an creat seo príomhghnéithe den bharrchleachtas san oideachas luathbhlianta freisin. Tá an creat dírithe go sonrach ar an bpróiseas agus ar na heispéiris a thacaíonn leis an luathfhoghlaim, forbairt agus folláine na leanaí a bhíonn rannpháirteach sa chlár ECCE, a shaibhríonn iad seo agus a bharrfheabhsaíonn iad. Cuireann sé fócas lárnach ar shúgradh. Tá 20 toradh leathan ag an gcreat. Léiríonn na torthaí seo cad atá i gceist le héifeachtacht san oideachas luathbhlianta agus tá siad eagraithe ina gceithre réimse. Réimse 1, Breathnaítear ar cháilíocht an chomhthéacs chun tacú le foghlaim agus forbairt leanaí. Réimse 2, Dírítear ar chaighdeán na bpróiseas chun tacú le foghlaim agus forbairt leanaí. Réimse 3, Déantar measúnú ar chaighdeán eispéiris agus gaiscí foghlama na leanaí. Réimse 4, Scrúdaítear cáilíocht na bainistíochta agus na ceannaireachta don bhfoghlaim. Déantar cur síos agus léiriú ar gach ceann de na 20 toradh laistigh de na ceithre réimse seo le roinnt méara eolais féideartha le haghaidh cleachtais. Níl na méara eolais seo saintreorach nó uileghabhálach. Níltear ag súil go mbeidh gach méar eolais le feiceáil i suíomh. Caithimis súil níos géire ar cheann de na 20 toradh agus ar roinnt méara eolais samplacha don toradh seo. Réimse 1. Déantar measúnú ar cháilíocht an chomhthéacs chun tacú le foghlaim agus forbairt na leanaí. Tá trí thoradh inti. Toradh 2. Cuirtear in iúl go bhfuil caidreamh freagrúil, measúil, comhalartach. Tá sé mhéar eolais le haghaidh cleachtais sa toradh seo agus cuimhnigh nach bhfuil siad saintreorach nó uileghabhálach, ach déanann siad cur síos ar phrionsabail an bharrchleachtais. Seo dhá chinn de na méara eolais i dtoradh 2. Cothaíonn cleachtóirí caidrimh chomhbhácha mheasúla. Tá na tuismitheoirí ar an eolas faoi cé hé príomhchleachtóir a linbh. Glac nóiméad chun machnamh a dhéanamh. An bhfuil na méara eolais seo le haghaidh bharrchleachtais i do shuíomh? Conas a bhreathnódh cigire luathbhlianta ar an dá mhéar eolais seo i do shuíomh? Is léir duit go bhfuil an creat cáilíochta mar bhonn ag Cigireacht Oideachais Luathbhlianta, ach lena chois sin, tá sé ina uirlis fíorluachmhar chun tacú le d'athbhreithniú inmheánach. machnamh, féinmheastóireacht agus feabhsú cáilíochta laistigh de do shuíomh. Tá 4 leibhéal ag an gcontanam cáilíochta a úsáideann cigirí chun meastóireacht a dhéanamh ar gach ceann de na 4 réimse den chreat. Cuimsítear iontu na réimsí seo a leanas, ar fheabhas go dtí, an-mhaith go dtí, go maith, measartha agus lag. Tá tuairisceoir soiléir ar gach leibhéal cáilíochta ar an gcleachtas atá i gceist ag an leibhéal sin. Ar fheabhas. Is ionann soláthar atá ar fheabhas agus soláthar atá sármhaith maidir le freastal ar riachtanais na leanaí. An-mhaith. Is ionann soláthar an-mhaith agus soláthar atá an-éifeachtach maidir le freastal ar riachtanais na leanaí. Go maith. Is ionann soláthar maith agus soláthar atá éifeachtach maidir le freastal ar riachtanais na leanaí ach tá roinnt gnéithe le forbairt. Measartha. Is ionann soláthar atá measartha agus soláthar ina bhfuil gá le feabhas a chur ar chleachtas chun freastal ar riachtanais na leanaí. Lag. Is ionann soláthar atá lag agus soláthar atá easnamhach agus ina bhfuil gá le feabhas suntasach chun freastal ar riachtanais na leanaí. Tá formhór na suíomhanna luathbhlianta a ndearnadh cigireacht orthu go dtí seo idir go maith agus go han-mhaith. Ciallaíonn sé seo go bhfuil siad éifeachtach maidir le freastal ar riachtanais na leanaí ach go bhfuil roinnt gnéithe le forbairt agus feabhsú tuilleadh. Roimhe. De ghnáth, cuirtear suíomhanna luathfhoghlama agus chúraim ar an eolas faoin gCigireacht Luathbhlianta trí ghlao gutháin 2 lá oibre roimh ré. Le linn an ghlao gutháin seo, míneoidh an cigire an próiseas cigireachta, aontófar amanna le haghaidh cruinnithe agus freagrófar aon cheisteanna atá agat b'fhéidir. Dírítear an chigireacht ar na hidirghníomhaíochtaí agus ar ar na próisis a bhíonn ar siúl i ngnáthsheisiún réamhscoile. Más tusa an duine atá i gceannas ar ghlacadh leis an nglao seo, iarrfar ort an bhainistíocht, an fhoireann, na tuismitheoirí agus na leanaí a chur ar an eolas go dtarlóidh cigireacht oideachais luathbhlianta i do shuíomh. Go minic gur cabhair é fógra a sheoladh chuig na tuismitheoirí chomh maith len é a insint dóibh ó bhéal. Má chuireann tú in iúl do na leanaí go mbeidh cuairteoir a bheidh ag scríobh sa seomra amárach, cinnteoidh sé go gcoinnítear leanaí ar an eolas agus go mbeidh siad ullamh. Seolfar ríomhphost tar éis tar éis an ghlao ghutháin seo mar dheimhniú. Beidh an treoir maidir le Cigireacht Oideachais Luathbhlianta ceangailte leis an ríomhphost seo mar chabhair duit. Uaireanta, féadfaidh Cigireacht na Roinne Oideachais Cigireacht Oideachais Luathbhlianta a dhéanamh gan fógra roimh ré. Lena linn, cigire amháin a dhéanann formhór na gcigireachtaí i gcaitheamh lá amháin, ach i suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim níos mó, tá seans go ndéanfadh beirt chigirí nó níos mó an chigireacht thar chúpla lá. Ar theacht dó nó di, beidh cruinniú gairid ag an gcigire leis an mbainisteoir de ghnáth. Is í seo príomhghníomhaíocht na cigireachta. Breathnú ar ghníomhaíochtaí foghlama, athbhreithniú ar thimpeallachtaí foghlama laistigh agus lasmuigh, caidreamh leis an bhfoireann agus leis na leanaí, agus athbhreithniú agus plé ar dhoiciméadú churaclaim atá ar fáil. Ag deireadh na cigireachta, buailfidh an cigire leis an mbainisteoir agus leis an bhfoireann chun dréachtchinntí a roinnt, cleachtas éifeachtach a aithint agus a dhearbhú, agus gníomhartha a phlé a mholtar chun tacú le forbairt agus feabhsú. Ina dhiaidh, scrítear dréacht-tuarascáil agus seoltar trí ríomhphost chuig an mbainisteoir í le haghaidh dearbhú fíricí. Ag an bpointe seo, iarrtar ar an mbainisteoir an tuarascáil a léamh agus tá deis aige aird a tharraingt ar aon ráitis a chreideann siad a bheith ina earráidí fírice. Ansin eisítear an tuarascáil dheiridh, arís trí ríomhphost, chuig an mbainisteoir chun freagra an tsuímh a fháil. Ag an gcéim seo, tugtar cuireadh don mbainisteoir freagra i scríbhinn a chur isteach ar an tuarascáil agus beidh an freagra seo ceangailte leis an tuarascáil ar an gCigireacht Oideachais Luathbhlianta mar aguisín. Faoi dheireadh, foilsítear an tuarascáil Cigireachta Oideachais Luathbhlianta ar shuíomh gréasáin na Roinne Oideachais. Seo liosta d'fhaisnéis agus d'acmhainní breise a d'fhéadfadh tacú leat. Mar seo tá deireadh an tseimineáir ghréasáin seo bainte amach againn agus ba mhaith linn buíochas a ghabháil leat as éisteacht. Tá súil againn gur comhairle cabhrach é seo. Má tá ceisteanna, tuairimí díreacha agat mar thoradh ar do rannpháirtíocht sa seimineár gréasáin seo, bain úsáid as an seoladh ríomhphoist tiomnaithe seo chun do thuairimí a sheoladh chugainn ag insights fo-líniú info@education.gov.ie. Slán.